Цӏыхум щӏэныгъэ зригъэгъуэтыфын папщӏэ жаӏэ, мис мыхэр хэлъын хуей, мис мыхэр иӏэн хуей, мыхэр бгъэдэлъын хуейщ жаӏэ. Абыхэм япэ дыдэ иту къапсэлъхэм щыщ лъэныкъуэ зригъэзын жаӏэ, и закъуэ хъун жаӏэ. А и закъуэ хъунур е щӏыпӏэ ежьэу щӏэныгъэ здэщыӏэ къэрал кӏуэуэ абы щызригъэгъуэтын. Мис ар уеблэмэ бегъымбархэм я хабзэу щыта. Абыхэм я щапхъэу, бегъымбархэм я щапхъэу Къурӏэнми зыгуэр къыхощ. Щӏэныгъэ щхьа ежьат, гъуэгу техьат жери. Хэт ар? Муса алейхьиссэлам. Мис ари къыхощ бегъымбарым, алейхьиссалату уассалам, дэ ди бегъымбарми уэхьи къызэрыхуехауэ щытар, а щӏэныгъэм и ӏуэхуу зэрежьауэ щытар, ауэдэ гуэрурэ, а дэкӏыурэ бгъуэнщӏагъым щӏэсурэ, мис ар фӏэфӏурэ, мис абыкӏэ къежьа ӏуэхущ а псори икӏи. Ари абы щыщ жаӏэ. Ауэ ар Абы и закъуэкъым, сыщӏэрэ цӏыхур уеблэмэ езым и щӏыналъэм исыжу щытми икӏи абдежым де а щӏэныгъэм теухуауэ ар къыбгъэдэзылъхьэн гуэр щыӏэу щытмэ, мыкӏэ абы теухуауэ ӏэмал щыӏэу щытмэ, лъэныкъуэ зегъэзыкӏэр, уи закъуэ зэрыпщӏыжыну щӏыкӏэр уи унэ дыдэу щытми икӏи зы пэш щхьэхуэу абы хухэпхыу, е щӏыпӏэ удэкӏрэ утӏысу, уи акъылыр, уи щхьэри, уи гури, уи псэри абы етауэ утӏысу, Мис ауэдэу щыту щытмэ, ари абы щыщ жаӏэ, абыкӏи къохъулӏэнущ жаӏэ ар. Ехья ибн Маин жери щӏэныгъэлӏ ин гуэр щыӏа. Абы дунейм сыт нэхъ нэхъыфӏу плъагъур, нэхъ къапщтэр жаӏэу щеупщӏым, си закъуэу си унэм сщӏэсыныращ, жиӏащ. Си закъуэу унэм сщӏэсыныра. Ари къызыхихыр а щӏэныгъэра. Ауэдэм и дей цӏыхум щӏэныгъэр щызригъэгъуэтыфыр. А гъуэгу техьэным теухуауэ сыщӏэрэ, хамэ къэрал кӏуэным теухуауэ, абы теухуауэ щӏэныгъэр къэплъыхъуэн папщӏэ щӏыпӏэ уежьэным теухуауэ занщӏэу уигу къэкӏыжыр мис а хьэдис щӏэныгъэлӏхэм щыщу хэт япэ дыдэ иту дигу къэкӏыр дэ? А хьэдис щӏэныгъэлӏ жаӏэмэ хэт? Аль-Бухари, рахьимахуллах. Мис а мы дунейм зы къали, зы къуажи къигъэнатэкъым жаӏэ здэмыхьа зэщэрэ. Мыбы дэсщ хьэдис гуэр зыщӏэ, хьэдис гуэр къэзыӏуэтэж жаӏэу зэхихауэ щытмэ, абы дэмыхьу къигъэнатэкъым жаӏэ. Уеблэмэ, абы езым и къежьапӏэ хъуар илъэсиплӏ ныбжьым иту жи, и нэр фӏэкӏуэдауэ щыта имам Бухари, нэф хъуауэ щыта. Ауэ и анэр цӏыхуфӏ ӏейт жаӏэ абы, Алыхьым къабзэу бгъэдэт цӏыхухэм ящыщти. Емызэшу жэщкӏэ къэтэджыжурэ хуэлъаӏуэт жаӏэ и къуэм, щӏалэ цӏыкӏум, Я Алыхь, и нэр къетыж, и нэр къэгъэплъэж, жиӏэурэщ. Мис ауэдэу а и дуар ӏиха Алыхь Тэхьэлам а и анэм къритыжа Аль-Бухари и нэр. Мис абы иужькӏэ и анэм и къуэм зыхуигъазэри модэу жриӏауэ къаӏуэтэж, Уэ Алыхь Тэхьэлам уи нэр къыщӏитыжар, уи нэр къыщӏигъэплъэжар, абы къигъэкӏуа бегъымбарым и хьэдисхэр пхъумэн папщӏэ, ахэр зепхьэн папщӏэкӏэщ, жери къыжриӏащ. Мис абдеж къыщыщӏидза абы и ӏуэхур. Абдежым дэ и фӏэщу зритщ абыжми, дунейм зэрыжысӏауэ зыри къигъэнаӏым ар здэмыкӏуа. Уеблэмэ, Йемен жыхуаӏэ щӏыналъэм Абдурразакъ ас-Санаани жери хьэдис щӏэныгъэлӏ ин иса. Мис абы и цӏэ зэхихати, абы къиӏуэтэж хьэдисыр зэхэзмыхауэ сысынкъым, жери жи. Езыр а зэманым Иракым щыӏэт, Иракым щыӏэти, ежьащ абы. Ежьэри Мэккэ дыхьащ, Мэккэ здыдыхьам мыра си мурадыр жиӏэу ар къыщипсэлъым, ауэ здэкӏуэр дунейм ехыжащ, ари къыжраӏащ. Щыӏэж. Арати, абым лъэмыӏэсыжу къигъэзэжащ жаӏэ Иракъ. Сыхэкӏыжащ, жерикӏ. Иракъым къэсыжауэ, жи, Басрэ къалэм къэсыжауэ, къыжраӏэ. Иджыри псэущ ар, жари. А? Иджыри псэу, лӏакъым ар, жиӏэщ. Арати, занщӏэу тригъазэри кӏуащ. Тӏэу ущыкӏуэкӏэ Мэккэкӏэ ублокӏ. Мэккэ дыхьауэ абдежым дей къыхуэзащ зыгуэр. Дэ абы и жэназым дыхэтащ, жари. Дэ жэназым дыхэта абы жаӏэм, мис абы и фӏэщ хъупэри къигъэзэжащ. Мис ауэдэу щыта мыкӏэ а имамышхуэ Ахьмэд ибн Хьэмбэл, абы и гъусэу а нетӏэ зи гугъу тщӏа Яхья ибн Маӏин, Исхьакъ ибн Рахауей, ахэр дуней псор зэхакӏухьа жыпӏэ хъун. Лъэсу ар икӏи лъэсу. А щӏэныгъэ зрагъэгъуэтын папщӏэ. Уеблэмэ зы хьэдис закъуэ щхьэкӏэ муэдэ щӏыналъэм, псалъэм и хьэтыркӏэ Египетым, езыр Мадинэ дэсу Египетым хьэдис мыбы щызэхамыха гуэр абы щыжаӏэ, жаӏэу зэхахыу щытмэ, гъуэгу техьэурэ кӏуэхэу щыта. Апхуэдизкӏэ щӏэныгъэм хуэпабгъэхэт, хущӏэкъухэт, щӏэхъуэпсхэти. Ар япэрейра. Етӏуанэу а щӏэныгъэр цӏыхум къарыхьэн папщӏэ, зригъэгъуэтыфын папщӏэ хэлъын хуейхэм щыщ. И щхьэ пщӏэ хуищӏыжу, а щӏэныгъэр къыбгъэдэзылъхьэми пщӏэ хуищӏу щытыныр. Айтӏу зэпха. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, и пэр дримыкъейуэ жаӏэ, зимыгъэлъагэу, зимыгъэину. Езыгъаджэм, щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэм нэхърэ нэхъыфӏ гуэру. Ауэдэ гуэру зыкъыщымыхъужын жаӏэ, ауэдэ зыкъыщыхъужу щытмэ, зыри мыхьэнэ иӏэкъым, абы зыри зригъэгъуэтыфыну. Щӏэныгъэр укӏытэми, зи пэр дэзыкъейми зыӏэригъэхьэнукъым жаӏэ, игъэгъуэтыну. Мыкӏэ а щӏэныгъэ къызбгъэдэзыпхи, къыбгъэдэзылъхьэми, ауэдэ ухущыту щытмэ, пщӏэ хуумыщӏу щытмэ, къуитынукъым. Абы щытмэ, цӏыхум езым щӏэныгъэ зэрызригъэгъуэтар гугъу ехьу. А гугъуехь абы хилъхьар уэ ауэ сытми кърихыу занщӏэу къуитыжыну, ауэ абы ухуэмыфащэу щытмэ. Мис ар айтӏур ди гум идгъэлъын хуей сытми, дыхуэсакъын хуей. Итӏанэ цӏыху цӏыху гъэсар, цӏыху зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжыр жыг къудамэу зыгуэр къызыпыкӏам ещхь жаӏэ. Къудамэм е мыӏэрысэ ирехъу, е нэгъуэщӏ ирехъу, къыпыкӏыу щытмэ, жумарт мэхъу жыгри, жи, зыкърешэх жаӏэ. А, зыкърешэх. ӏэбэр лъэӏэсу. Мыдрейри ара, цӏыху зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжым зрешэхри, абы теухуауэ мыдрей а щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэми зыкъришэхынурэ къритыну, къыбгъэдилъхьэну. Мис а Муса алейхьиссэламыр гъуэгу техьауэ щыта, Хъидр алейхьиссэлам дей кӏуауэ щытащ, жери къыхощыж а Къурӏэным. Мис абы щыхуэзам щыгъуэ Аллахь Тэхьэлам уигъэщӏам щыщ гуэр сыбгъэщӏэну уи яужь сыниувэну хуит сыкъэпщӏыр, жери елъэӏуауэ щыта. Дауэ абы и зэхэтыкӏэр? Аллахь Тэхьэлам уигъэщӏам щыщ гуэр, яни зы ӏыхьэ гуэр, псори уэ пщӏэуэ хъуар сыгъащӏэ жысӏэм. Итӏанэ сыбгъэщӏэнур икӏи Аллахь Тэхьэлам уигъэщӏам щыщ. Итӏанэ хъуну уи яужь сихьэ, яни уи гъусэу къэскӏухь хъуну жери, мис ауэдэу зыхуигъэзауэ щыта. Мыкӏэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и хъыбархэм уахэплъэжу щытмэ, зэгуэрым дыщысу къыздикӏари дымыщӏэу, зэдгъэщхьынури дымыщӏэу, зылӏ къакӏуэри Пейгъэмбарым алейхи сэлату къыбгъэдэтӏысхьэри, Абы ӏутӏысщ, а тэхьиятым зэрытесым хуэдэу тӏысри, лъэгуанжьитӏыр Бегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и лъэгуанжьитӏым бгъэдигъэувэри, ӏитӏри Бегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и лъэгуанжьэм трилъхьэри еупщӏащ жери икӏи. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр псори пщӏэ, нэмыс хэлъу къыбгъэдэтӏысхьэри, жиӏэм щыщ зыри дэмыхун хуэдэу, мис апхуэдэу и гури и щхьэри абы етауэ бгъэдэтӏысхьащ жиӏэу ара. Иджы ара зэрыщытын хуейр икӏи. Ауэдэу щымыту щытмэ, а уезыгъаджэм уи гур етауэ, уи нэр абы етауэ, уи акъылыр абы етауэ щымыту щытмэ, нэгъуэщӏуи хъуну, езыми къыбгъэдилъхьэнукъым, езыми икӏи сэ сщӏэрэ уэ ущӏэрыӏэн хуей уезыгъаджэм. Мыбы зыгуэр жепӏэ хъуну, мыбы зыгуэр бгъэдэплъхьэ хъуну, мыбы зыгуэр лъэбгъэӏэс хъуну, жиӏэу мис абы нэбгъэсын хуей. Армырауэ уэ уи жеин къакӏуэу, ухущхьу, уеблэмэ ужейуэ, дэрсым ущӏэсу уезыгъаджэм укъилъагъуу щытмэ, уи щхьэ и зэрани уокӏыж, мыдрейхэми зэран уекӏыжыну. Абы щытмэ езыгъаджэ занщӏэу и гур ехуэхуну. Мыбы сэ сыкъыщӏэкӏуэни, мы дэрсыр щӏедгъэкӏуэкӏыни мыхьэнэ иӏэкъым, жиӏэну. Ар зэщхьыр а Къурӏэным уаемнаун аль-маун жери къокӏуэ. Мыхьэнэ зимыӏэр икӏи цӏыхухэм ираттым. Ари мыхьэдэкӏэ и гъунэгъур къекӏуэкӏамэ, зы мыхьэнэншэ гуэр е сеныч къызэт жиӏэу, е сэ къызэт жиӏэу, е гъубж къызэт жиӏэу къелъэӏуу щытмэ, ар дыдэри цӏыхум ираттым, жаӏэ. Мис ар зэрыримытымкӏэ щапхъэ ӏей егъэлъагъуэ, жаӏэ. Е жысӏэну зыхуейр, зынэсыну зыхуейр, ар зыгуэрым къритрэ, жи. А зритам а къратар иримытыжмэ, жи. А къратар иримытыжу щытмэ, лӏо къэхъур. Афӏэкӏа мыдрейм имытыжу мэхъу, жи. Ара мыбы и хабзэ, мыбы и хьэлыр, зыми естынукъым, зыри жиӏэу мэтӏысыж. Мис мыбы къэпхьыжу щытмэ, ар еудэкъэпс хъуну. Уэ уи зэранкӏэ мыдрейхьэри хэкӏыжынкӏэ хъуну а ӏуэхум. Итӏанэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ, цӏыхухэр къоплъыхукӏэ епсалъэ. Къомыплъыжу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэуэ щӏадза иужькӏэ щыгъэт. Къоплъыхукӏэ, къодэӏуэхукӏэ, абдеж дера щӏэныгъэм пщӏэ щиӏэри, апщӏондэхукӏэ епсалъэри. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэуэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ даӏуэу щӏадзэу щытмэ, щӏэныгъэм пщӏэ хуамыщӏыжурэ абдежым дей къэувыӏэ. Щӏэныгъэ хуэмыутэ, хуэмыутӏыпщ хьэжьым. Тэмэм. Адэкӏэ ещанэу цӏыхум Аллахь Тэхьэлам щӏэныгъэ къыбгъэдилъхьэн папщӏэ хэлъын хуейхэм щыщ уэраӏ жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ. Уэраӏыр тхьэшынагъэра. Яни Аллахьым имыда хьэрэмыр абы и гугъу тщӏыххэ. Мыдрей макрухьэми и гугъу тщӏыххэ ахэм защихъумэн зэрыхуейр. Абы и нэмысу шэч гуэр зыхэлъхэр, гурыщхъуэ гуэр къызытрихьэхэр, ар дыдэхэми защихъумэу щытын хуей цӏыхум щӏэныгъэ гуэр Алыхьым къыбгъэдилъхьэн папщӏэ. Абы щытмэ щӏэныгъэр нурщ, нур, нэхущ. Аллахь Тэхьэлам и нур, и нэхур къемыдаӏуэм, жыӏэмыдаӏуэм иритынукъым, жаӏэ. Имам Шафии и хъыбархэм къыхощыж ар. Сэ сезыгъаджэ Уакиӏ хуэзгъэзат, жи. Япэм зэрызэзгъащӏэу щытам хуэдэу схузэгъэщӏэжкъым. Сыт абы и щхьэусыгъуэр, лӏо къэхъуар, жысӏэу ауэдэу зыщыхуэзгъазэм, ауэдэу къызжиӏащ, гуэныхь умылэжь жерикӏ, гуэныхь къыумыхь зэикӏ жерикӏ. Мы щӏэныгъэр, жи, мы гӏилымыр нурщ, жи. Алыхьым и нурыр абы емыдаӏуэм ириткъым, жерикӏ. Езым езым и къежьапӏэ хъуари а имам Шафии, япэ дыдэу ар езыгъэджахэм щыщщ имам Малик. Абы деж сыщыкӏуам, жи, къызжиӏащ, зыкъысхуигъазэри. Ар си щӏалэ цӏыкӏу жиӏащ. Сэ сыноплъри, Аллахь Тэхьэлам уи гум езым и нурым щыщ гуэр къридзауэ солъагъу, жиӏащ. Аращи, а нур къридзар гуэныхьымкӏэ умыгъэупщӏыӏуж, гуэныхьымкӏэ умыгъэпщкӏуж, гуэныхьымкӏэ кӏыфӏ умыщӏыж, жиӏащ, гуэныхьымкӏэ кӏыфӏ умыщӏыж. Ибн Аббас, радиаллаху анхум, жиӏауэ къаӏуэтэж. Цӏыхум гуэныхь къыщихьам и дей и гур кӏыфӏ мэхъу, и нэкӏури зэхэуфа мэхъу, и гуми зыхуешэ. А псори къызыхэкӏыр а гуэныхьыра. Ауэдэу хъуам щӏэныгъэр хузэгъэзэхуэжыну, щӏэныгъэр къабзэу и гум ихьэну. Еплӏанэу а щӏэныгъэр зэбгъэгъуэтын папщӏэ, ар къохъулӏэн папщӏэ къапсэлъхэм щыщ цӏыхур шхэн, ефэн жиӏэхэм ӏейщу димыхьэхыу щытын жаӏэ. Абы димыхьэхыу щытын. Абы щытмэ, цӏыхум куэд ишхыу щытмэ, жаӏэ, и гупсысэр, и акъылыр, и акъылым и къарур абыкӏэ макӏуэ, жаӏэ. Абы елэжьу макӏуэ. Яни лъыр, шхын и кӏуэцӏым илъыр игъэткӏуным йолэжь. И щхьэмкӏэ къакӏуэкъым, жи тэмэму. Лъыри нэхъ мыхьэнэншэ мэхъу, жи гупсысэкӏэр. Мис абы ипкъ иткӏэ зэгъэзэхуауэ щытын хуей абы теухуауэ. Адэкӏэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну хуейуэ щытмэ, тегушхуэныгъэ, гушхуэныгъэ пхэлъын хуейщ, жаӏэ. Яни ӏэджэми шынагъэ гуэр икӏи зыхэлъ гуэри къыпӏэщӏэщӏэнкӏэ хъун абы ехьэлӏауэ. Псалъэм адэкӏэ жыжьэу кӏуэн хуей е тенджыз утехьэн хуей. Уеблэмэ а щӏэныгъэлӏхэм я гъащӏэхэм ухэплъэжу щытмэ, е я ӏэпэ, яни ауэдизкӏэ щӏыӏэ, щӏыӏэ гуэрыр ирихьэлӏэу а гъуэгум тету, я ӏэпкълъэпкъым щыщ гуэр яфӏэкӏуэдауэ, е я нэ яфӏэкӏуэдауэ. Уеблэмэ езыхьэри хэкӏуэдэжауэ, ауэдэу щапхъэ куэд ӏей хэтщ. Мис абы теухуауэ а гушхуэныгъэ гуэр пхэлъын хуей щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтын папщӏэ. Нобэ икӏи зи мы къекӏуэкӏ-некӏуэкӏхэм теухуауэ цӏыхум щӏэныгъэ зригъэгъуэтыфын папщӏэ гушхуэныгъэ гуэр иӏэн хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэ мэжджытым сыкӏуэмэ, зыщӏыпӏэ сратхэнкӏэ сошынэ жиӏэу псалъэм и хьэтыркӏэ. Е абы сыщӏыхьэмэ, зыгуэр къызэщӏэнкӏэ сошынэ жиӏэу. Ауэдэ гуэр, ауэдэ шынагъуэ гуэрым уебэкъуэфу щымыту щытмэ, зыри мы дунейм зэбгъэгъуэтыну. Адэкӏэ щӏэныгъэр цӏыхум къарыхьэн папщӏэ, Алыхьым къритын папщӏэ, цӏыхум езым фӏэфӏым пэщӏэувэфу зригъэсэн хуейщ жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум езым фӏэфӏ, яни жеиныр фӏэфӏ псалъэм и хьэтыркӏэ. Яни цӏыхум зигъэлалэу щытмэ жеину. Е цӏыхухэм яхэтыныр, яхэсыныр, псэлъэныр, уэршэрыныр фӏэфӏщ. Мис ахэр хэлъу, мис ахэр пхэлъу, а хьэлхэр нэхъ мащӏэ умыщӏу, щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну. Ар нэхъ мащӏэ щӏын хуей, ӏэмал зэриӏэкӏэ. Иужь дыдэм дей къыхэщыр щӏэныгъэ Алыхьым къуитыну хуейуэ щытмэ, жи. Зыгуэр зэбгъэщӏауэ щытмэ, жи. Зы псалъэуха зэбгъэщӏауэ щытмэ, а псалъэуха зэбгъэщӏар уи гъащӏэм къыхэщу хъу, жи. Ауэдэ мыхъуу щытмэ, щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтынукъым. Абы щытмэ щӏэныгъэ зегъэкъэбзэж, ар зыгъэкъэбзэжыр лэжьыгъэра. Цӏыхум щӏэныгъэ Алыхьым кърита иужькӏэ лэжьыгъэр къоплъ. Лэжьыгъэ щыӏэмэ, къыхуонэ, щӏэныгъэ щымыӏэмэ йожьэж, жери зэуэдэ къапсэлъ щӏэныгъэлӏхэм. Ара нэхъыщхьэу къыхэщыр, ауэ мыбы иджырикӏи къыпещэ зыкъом а щӏэныгъэр цӏыхум и фӏэщу зригъэгъуэтыфын папщӏэ мыхьэр хэлъын хуейщ жерикӏи. Мыкӏи тӏэкӏу пытщэжын дэ мыбы икӏи цӏыхум дэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтын папщӏэ Аллахь Тэхьэлам къыбгъэдилъхьауэ езым зы набдзэгубдзаплъэу зэрыщытын, зэщэрэ губзыгъагъэ гуэр езым хэлъын. Дэтхэнэ цӏыхуми щӏэныгъэ зригъэгъуэтыфыну ауэдэу абы хуэхьэзыру ищӏакъым Аллахь Тэхьэлам. Абы цӏыху гуэр хухиха Аллахь Тэхьэлам. Мис ар къэпщӏэжыфын хуей уэ езым. Сэ сщӏэрэ, мис щӏыдодзэ деджэну икӏи зы мазэ уеджа, мазитӏ уеджа, къыбгурыӏуэрэ? Зэбгъэщӏам мыдрей тепщӏыхьыжрэ укӏуэфрэ, пхузэгъэзахуэрэ, зыгуэр къыхэпхыфрэ? Абы тещӏыхьыжауэ зыгъэунэхужын хуей. Сэ, сэ мыра къыщӏэкӏынкъым Алыхьым сыкъызыхуигъэщӏар. Сэ нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ къыщӏэкӏын е нэгъуэщӏ щӏэныгъэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэ къыщӏэкӏынщ жиӏэу, мис апхуэдэу зигъэунэхужын хуей цӏыхум. Аращи, щӏэныгъэр тӏэ хьэлъэ, щӏэныгъэр акъылкӏэ куэд зэбгъэзэхуэн хуей, акъылкӏэ акӏэ-мыкӏэ куэд бгъэтӏылъын хуей. Мис ар дэтхэнэ зымикӏи хузэфӏэкӏ. Зэрыжысӏауэ ар Аллахь Тэхьэлам цӏыхум къыдалъху гуэр, яни Аллахьым къыбгъэдилъхьауэ къыдалъху гуэр. Ауэ мыкӏи къыдамылъхуауэ езым зыхилъхьэжыфын гуэрхэри щыӏэщ. Ари Аллахь ӏэмыркӏэ дауикӏи. Езым зыхилъхьэжыфын гуэркӏэ. Мис а езым гугъуехь абы ирихьэлӏэм теухуауэ, шыӏэныгъэ зыхигъэлъым теухуауэ, емызэшу абы зэретам теухуауэ. Адэкӏэ а зригъэгъуэта щӏэныгъэр цӏыхум щажриӏэжым дей, абы упщӏэ къатым теухуауи, нэгъуэщӏым теухуауи, мис ауэдурэ зыщихъуэм зыщихъурэ щӏэныгъэ цӏыхур, щӏэныгъэ зрегъэгъуэт цӏыхум. Абы теухуауэ цӏыхум ауэ тхылъкӏэ зыгуэр зригъэщӏауэ, а зригъэщӏар гъащӏэм щимылъэгъуауэ, зыщӏыпӏи щримыхьэлӏауэ щыщытым и дей иджырикӏи гъуэгум и ныкъуэр хигъэщӏауэра. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимахуллах, ауэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъ пэтрэ, Иракым абы хуэдэ щӏэныгъэлӏ искъым жаӏэу ауэдэу и зэманым щыта пэтрэ, хьэж ищӏыну Мэккэ щыкӏуам щыгъуэ, хьэж ищӏыну япэ дыдэ Мэккэ щыкӏуам щыгъуэ, хьэж щӏыкӏэ псори тхылъкӏэ зригъэщӏауэ ищӏэт. И пэм щӏэдзауэ и кӏэ нэс дэн дей сыт дэтын хуейми, дэмытын хуейми икӏи. Хьэж ищӏыну щыкӏуам, жи, Мэккэ зэрыдыхьэу зы щӏалэ цӏыкӏу къыпежьащ. Модиз ахъшэ къызэпту щытмэ, жиӏащ, хьэж щӏыкӏэ псори уэзгъэлъагъунущ, жери икӏи. Арати, сыхуейкъым сэ уэ сыбгъэлъагъуным, сэ сощӏэ, жиӏащ, сэ седжа. Кӏуэ-тӏэ щӏы, жери икӏи, жи. Иужь иуващ, зэ уэ пщӏэм уэзгъэлъагъун уэ, уэ лӏыжьым, жери икӏи. Арати, жи, мэжджытым дыхьэри, жи, Аль-Хьэрэмым, а Каабэ здэтым дыхьэри, жи, теуващ ракаатитӏ ищӏыну. Тахьиятул мэсджид, нтӏэ мэжджытым удыхьэмэ, ущӏыхьэмэ, ракаатитӏ ящӏэ. Мис абы теухуауэ щытеувэм щӏалэ цӏыкӏур къыщыдыхьэшхащ, жиӏащ. Арауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъыр жери. Мыбы ауэдэ иӏэм, жиӏащ. Мыбы и тахьиер, мыбы и сэлам ехыр тӏауаф пщӏыныращ, жиӏащ. Тӏауаф пщӏыныра. Арати, тӏауафыр зэфӏэкӏри, жи. Тӏауаф нэужьым лӏо ящӏэр. Кӏуэ нэмэз ящӏ, ауэ иужькӏэ а бгитӏым я зэхуакум къыщакӏухь, ара? Арати, зэм Сафам дей щӏыбодзэри Маруэмкӏэ боух. Иджы Сафари ицӏыхукъым, Маруэри ицӏыхукъым. Къилъыхъуэу щӏидзащ. Арати, ара узиӏысыр жиӏащ, щӏалэ цӏыкӏум, мобыкӏэ къыщӏэбдзэну жиӏащ. Абы и пэ къихуи а тӏауафым и дейкӏи, тӏауафыр здыщӏидзэр имыщӏэу жи, имам Абу Хьэнифэ, тӏэ ныбэ фӏыцӏэм дей зыщӏидзэри ныбэ фӏыцӏэр зыхуэзэр здыхэлъыр ищӏэтэкъым. Ар иджы щӏалэ цӏыкӏум къыжриӏащ, мыбдежым деращ щӏэбдзэнур. Мо Сафар къигъэлъэгъуа иужькӏэ, Сафамрэ Маруэмрэ я зэхуаку зэрыдэтыр мо тӏауафым ещхьыркъабзэ и гугъат. Нтӏэ тӏауафыр блэӏэ зэрыпщӏыр. Мори блэз, ауэ мыбы зэ кӏуэгъуэр зыуэ ебж. Имам Абу Хьэнифэ зэ укӏуэу укъэкӏуэжым ар зыуэ и гугъэт. Ари щӏалэ цӏыкӏум къыгуригъэӏуащ, моуэдэ зэрыпщӏынур жери икӏи. Иужькӏэ тӏауаф сэгьи нэужьым щхьэр ирагъэупстэ е ирагъэщри, Щхьэщым дей кӏуауэ Абу Хьэнифэ едауэу щытт, жи. Тӏэкӏу нэхъ пуд щӏы зэрыпщыныр жиӏэрэ щӏалэ цӏыкӏур ауан къищӏащ, жи. Мыбдежым дей удауэ хъунукъым, жери жи. Мыр ӏибадэт ӏуэху, мыр ауэдэ хэплъхьэ хъунукъым, жери жи. Иужькӏэ тӏыса иужькӏэ хъунщ-тӏэ, жери и щхьэ сэмэгур хуишиящ, иӏэ къыщӏэдзэ, жери жи. Имам Абу Хьэнифэ къызыхихар Мо сызыщыр мобыкӏэ щыщыткӏэ, абы и ижьырабгъумкӏэ къыщӏидзэнщ, жери жи. Арати, мо щӏалэ цӏыкӏур ауан къищӏащ, уэ уи ижьырабгъура зэрыщӏебгъэдзэнур, мыдрей щхьэ лъэныкъуэ къэгъазэ, жери жи. Мис апхуэдэу екӏуэкӏащ, жи, сытми, абы иужькӏэ езым кърихри, жи, а зыщӏэлъэӏуам куэдрэ нэхъыб, фӏыуэ нэхъыбэу ахъшэ иритащ, уэ пхуэфащэщ мыр, жери жи. А щӏалэ цӏыкӏум иритащ, жаӏэ имам Абу Хьэнифэ. Сытмикӏи, Тхылъкӏэ зыгуэр зэбгъэщӏэныр е зэхэпхыныр зы, ар иужькӏэ урихьэлӏэжа иужькӏэ нэгъуэщӏ мэхъуж. Щӏэныгъэ нэхъыбэ мэхъу цӏыхум, щӏэныгъэм и пэжыпӏэр къещӏэ. Итӏанэ цӏыхум иужькӏэ къищӏэж, иужькӏэ зыхилъхьэжыфхэм щыщ зикр куэдрэ ищӏу, Аллахь Тэхьэлэ куэдрэ ищӏ, и гур игу къигъэкӏыу, сэ сщӏэрэ, истигъфар куэдрэ ищӏу. Мис ар хэлъу щытмэ, Аллахь Тэхьэлэм щӏэныгъэм и бжэр нэхъ къыхузэӏуех, жаӏэ цӏыхум. Мис абы теухуауэ нэхъ зи цӏэ къыхэщхэм щыщщ а имам Ибн Таймия, рахьимахуллах. Абы жиӏэт, сэ жи, щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэрхэм сегупсысурэ жи, Къызгурымыӏуэжу жи, зыщӏыпӏэ дей срегулӏ. Мыбы и жэуапыр дауэ къэсщӏа хъуну жи. Ауэдэу сыщыхъуам и деж жи, сотӏысри, куэдрэ зикр сощӏ. Аллахь Тэхьэлэ зикр сощӏри жи, къысхузэӏуех Аллахь Тэхьэлэ. Абы и жэуапыр къызет жери жи. Куэдрэ истигъфар ищӏу, куэдрэ Я Аллахь, Дауд, Дауд езыгъэджа, Я Аллахь, Сулейман къыгурызыгъэӏуа, Сэри сегъаджэ, сэри икӏи къызгурыгъаӏуэ, жиӏэу, мис а дуӏар ищӏу щытащ а щӏэныгъэлӏ иным. Аращ зэкӏэ Тхьэм жиӏэу щытмэ абы ехьэлӏауэ. Иджыри тӏэкӏу къыпытщэжын мы дэрс къакӏуэм. Ауэ тӏэкӏу а жытӏахэм ар къыфщӏэрыӏэну къыщӏэкӏын, сэ сщӏэрэ нэхъ гушхуэныгъэ къыфхилъхьэну къыщӏэкӏын щӏэныгъэм ехьэлӏауэ икӏи. Упщӏэхэр нетӏэ Адэм зэрыжиӏауэ, абы упщӏэм и бжэр къызэӏупхыу щытмэ, муэдэу щысу зыр къэупщӏэм, абы и жэуапыр зэхихыжурэ, ар кӏыхьлӏыхь мэхъу ауэдэ ӏуэхур. Зы упщӏэм зы упщӏэ къилъхурэ, нтӏэ муэдэу щэ, нтӏэ мыдрей муэдэу щэ жиӏэурэ, мис ауэдэурэ зэманыр дэкӏуэдыну. Итӏанэ абыкӏэ щӏэныгъэ цӏыхум зригъэгъуэтыфыну. Упщӏэхэр ӏуэхум къыгуэт гуэрурэ, къыпыт гуэрурэ. Мо дэрсыр къабзэу екӏуэкӏын хуей, ар къабзэу фи щхьэ къинэн хуей. Абы нэгъуэщӏ зыри хэмызэрыхьу. Нэгъуэщӏ гуэр хэзэрыхьу щытмэ, мыдрей Къывогъанэ. Къыкӏэлъыкӏуэ дэрсым зэман гуэр абы хухэтхынзи, ауэдэрэ жэуап еттурэ тщӏын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Тхылъым и ӏуэхур ар абы и гугъу тщӏынут дэ дынэсакъым. Тхылъым щӏэныгъэ ит, ауэ абы щӏэныгъэ итыр абы и ӏункӏыбзэр зыбгъэдэлъыр щӏэныгъэлӏыращ жаӏэ. Абы къыпхузэӏуимыхауэ, абы теухуауэ лъабжьэ гуэр зомыгъэгъуэтауэ тхылъ къапщтэ хъунукъым. Мырамэ уи пэжу пщӏэм нэхърэ щыуагъэу пщӏэ нэхъыбэ хъуну. Ара щӏыжаӏэр щӏэныгъэлӏхэм. Тхылъым щӏэныгъэ къизыхауэ афӏэкӏа щӏэныгъэлӏхэм и деж щемыджам и деж ущемыджэ жи. Къурӏэн еджэкӏэ езыр езым зригъэсэжауэ щыт цӏыхум и деж ущемыджэ жи. Тӏури зэблэша я ӏуэхур. Тхылъыр дэ къощтэри уоджэ. Абы итхар щӏитхар сыт, зытеухуэ сэ сщӏэрэ къригъэкӏар сыт? Тэмэму къыбгурыӏуа? Акӏэ езым тэмэму итха? Ӏэджи хэлът абы. А? Дэ мыкӏэ дэ дыдей щыӏэ тхылъхэр зэдзэкӏауэра псори икӏи? Зэдзэкӏа тэмэму зэдзэкӏам зридзэкӏа? А? Мыбы щыӏэ переводчикхэм я нэхъыбэр Хьэрыпыбзэ ящӏэ, ауэ диным хамыщӏыкӏ ауэдэ. Хьэрыпыбзэкӏэ пхузэдзэкӏынукъым дин тхылъхэр. Диным езым ухуеджауэ щытын хуей, диным езым терминологие иӏэ, ахэм хыумыщӏыкӏыу щытмэ, уэри ущыуэнурэ цӏыхухьэри щыбгъэуэну. Ауэ мис мы тхылъыр хэхауэ дауэ щыт жыпӏэу щытмэ, мис апхуэдэу къыщӏэупщӏу щытмэ, абы деплъ тщӏэуэ щытмэ, бжетӏын и жэуап. Нтӏэ, абыкӏэ духын нобэрей ди дэрсыр зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Хъеркӏэ, фӏыкӏэ едгъэжьауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ мы ӏуэхур икӏи. Фэри псапэу Алыхьым къывитыж дей фыкъызэрекӏуэлӏар. Мыр зи жэрдэмхэми Алыхьым псапэу къаритыж.